Ацы къуыри нӕ республикӕ райста официалон делегаци Луганскы адӕмон республикӕйы. Йе сконды сӕ бӕстӕйы ног сӕргълӕг Леонид Пасечник ӕмӕ Луганскы адӕмон советы ног сӕрдар Денис Мирошниченко. Стыр уазджытыл официалонӕй фембӕлд паддзахады сӕргълӕг Бибылты Анатолий. Республикӕ Хуссар Ирыстонмӕ Луганскы адӕмон республикӕты хсӕн бафыстгонд ӕрцыд бадзырд ӕмкуысткӕнынадмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕныны фӕдыл. Ӕнгӕс бадзырд цӕттӕгонд цӕуы дыууӕ бӕстӕты закъондӕттӕг органты хсӕн дӕр. Бадзырды проекты фӕлгӕтты дзырд цыд парламенты сӕрдар Гасситы Петр ӕмӕ йӕ луганскаг коллегӕ Денис Мирошниченкойӕн цы фехицӕн фембӕлд уыд, уый. Гасситы Петр стыр уазӕгыл сӕмбӕлд хъӕрмуд ӕмӕ акцент сӕвӕрдта дыууӕ бӕстӕты хсӕн цы ӕнгом ахастытӕ сывзӕрд, уыдонӕн сӕ ратӕдзӕн кӕй у Луганскмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕты равзаргӕ политикон курсы банымад нӕ паддзахады рдыгӕй. Уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, Луганскы Адӕмон Республикӕйы хӕдбардзинад фыццаг кӕй банымадта нӕ республикӕ, уый уыд 2014 азы 8 июны. К сожалению, вот не очень радостного события, наверное, возродилась наша дружба, и теперь наше братство ничем уже не разорвать. И еще раз и с большим удовольствием приветствую вас в Южной Осетии. Мы с вами общались, но вчера наши встречи все проходили в рамках встреч глав наших государств. А сегодня у вас официальный визит, я этому очень рад. Добро пожаловать. Ӕз мӕхицӕн стыр кадыл нымайын Республикӕ Хуссар Ирыстоны уӕвын ӕмӕ ирон адӕмы хъӕздыг удыхъӕд ӕмӕ уазӕгуарзондзинад хиуыл банкъарын, банысан кодта йӕхирдыгӕй Луганскы адӕмон советы сӕрдар Денис Мирошниченко. Друг познается в беде. Действительно, именно вы пришли одни из первых на помощь. И это очень важно. Важно то, что сегодня действительно большие события происходят в наших двух республиках, событиях, которые на уровне первых лиц. Да. Я думаю, что мы тоже отставать не будем. Думаю, что законодательные ветви власти двух братских республик также должны присоединиться к тому вектору, который задан нашими лидерами. Мы, в принципе, с вами проговаривали, да, предварительно данный вопрос. Было бы символично, чтобы такие же соглашения прошли и в Луганской Народной Республике. Поэтому мы бы хотели, конечно, с вами выйти уже на новый уровень сотрудничества, потому что, да, действительно, есть ваш опыт, много, много положительных вещей, которые мы видим, мы знаем, мы анализируем эту ситуацию, и действительно очень бы это пригодилось как нам, ну и, естественно, мы уже тоже собрали неопределенный свой багаж, поэтому тоже готовы поделиться. Ну и еще раз хотел бы поблагодарить вас лично, в лице вас, именно очень гостеприимный народ, потому что действительно я впервые у вас. Для меня это, как мы вчера с вами говорили, да, я первое время долго молчал, потому что я был под очень большим впечатлением как от природы, ну, естественно, такого же богатого и доброго, открытого, гостеприимного народа, как народ Южной Осетии. Поэтому еще раз слова благодарности. Я думаю, мы на правильном пути. Я думаю, те соглашения, которые будут подписаны, те, которые наработки будут у нас, мы, в принципе, выполним. И нам будет не стыдно уже следующим поколениям говорить, что в определенный момент, сидя за одним столом, те узы, которые скрепила, к сожалению, война, то, что вы озвучили, они были не напрасны, и сегодня мы можем гордиться за те действия, которые сделаем здесь и сейчас, как говорится. Ӕввахс рӕстӕджы дипломатон посты хаххы Луганскы адӕмон советмӕ ӕрвыст ӕрцӕудзӕн нӕ парламентимӕ сын цы бадзырд хъуамӕ бафыста, уымӕн йӕ проект. Гасситы Петр фӕндон бахаста дыууӕ закъондӕттӕг органты хсӕн ацы иумиаг вазыгджын документ бафыссы Луганскы территорийыл. Уымӕн ӕмӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн стыр бадзырд Бибылты Анатолийы ӕмӕ Леонид Пасечник бафыстой Хуссар Ирыстоны. Дыууӕ паддзахады сӕргълӕуджытӕ цы фӕдыздӕхӕн аразынц сӕ архайд, уыцырдӕм хъуамӕ се ргом здӕхт уа закъондӕттӕг органты куыст дӕр. Я бы хотел напомнить, что в свое время, в бытность нашего президента Анатолия Бибилова, в бытность его спикером парламента Южной Осетии, он в тот момент сделал максимально возможное, подписал меморандум о намерениях между парламентами Луганской Народной Республики и парламентом Республики Южная Осетия. Меморандум о намерениях – это, конечно, хорошо, но сейчас перед нами открываются новые совершенно возможности самого разного характера. Я думаю, что мы с вами, как лица, которые возглавляют, значит, законотворческий орган, творческую ветвь власти, мы должны всячески помогать главам наших республик, нашим лидерам. И поэтому я вам предлагаю все-таки подписать полноценный, значит, договор между Народным собранием Луганской Народной Республики и парламентом Республики Южная Осетия. Предварительный проект договора у нас подготовлен, я его вам передам. А что касается самого предложения, то я, как и полагается, отправлю его по каналам дипломатической почты. Я вот Передаю вам, значит, это вот тот самый меморандум, который в свое время подписал Анатолий Ильич. Он у вас тоже есть там, разумеется. Но вот проект соглашения я бы хотел вам передать, чтобы вы в рабочем порядке уже посмотрели, что там добавили и убавили, чтобы мы, у нас, я надеюсь, будет создана рабочая группа, которая будет это доводить до логического завершения. И очень надеюсь, что в ближайшее время, очень надеюсь, что в ближайшее время, буквально, может быть, даже после Нового года, мы будем ждать от вас приглашений. Еще раз спасибо. Мы, естественно, готовы со своей стороны также организовать встречу уже на территории Луганской Народной Республики, чтобы, как вы правильно заметили, уже именно не просто символически, да, а уже перейти к определенному взаимодействию уже на конкретных шагах. И мы, конечно же, с вами уже буквально перед этим проговаривали о том, что у нас есть представители, которые могли бы войти в общую рабочую группу. Такого не было. Это будет такой, опять же, новый шаг, да, в работе между двумя парламентами. И я думаю, что именно этот шаг и будет первый такой, первое зернышко, которое даст именно, да, вот именно прорасти тем плодам, за которые мы с вами перед этим говорили. Поэтому еще раз спасибо. Нас ждет очень много работы. Но что у вас, что у нас трудолюбивый народ. И нужно работать, как говорится, не только исполнительная ветвь власти, да, но еще и законодательная ветвь власти не менее значимая, поэтому и здесь нужно будет поработать. Фембӕлды кӕрон Озагӕн баконд ӕрцыд ныв Хуссар Ирыстоны рӕсугъд ӕрдзы кондимӕ. Парламенты президиум ацы къуыри йӕ боны фӕткмӕ рахаста дыууӕ фарсты. Уыдоны хсӕн Национ банчы директорты советы уӕнгты сконд сфидар кӕнын ӕмӕ дыккаг фарст фиддонты фӕдыл кодексы дыууӕнӕртыккӕгӕм сӕргонды 225-ӕм статьямӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын, кӕцытӕн сӕ нысан у национ ӕрмдӕсныйад популярон ӕмӕ парахат кӕныныл цы куыстытӕ хӕсгонд цӕуы, уыдоныл хъалонтӕ ӕвӕрыны хъуыддаджы льготӕтӕ саразын. Ацы фарст радон хатт уынаффӕмӕ рахаста бюджетмӕ фиддонты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Коцты Жанна. Так как у нас два государственных языка, поэтому я буду предлагать данный закон на нашем родном осетинском языке. Республика Хуссар Ирыстоны закон хъалонты фӕдыл кодексы дыккӕгӕм хайы 225 статьямӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл. Фыццагӕм статья. Республика Хуссар Ирыстоны хъалонты фӕдыл кодексы дыккаг хайы дыууын ӕртыккӕгӕм сӕргонд физикон гоймӕгты ӕфтиӕгты хъалоны фӕдыл 225 статьямӕ бахӕссын ахӕм ивындзинӕдтӕ. 221 статья баххӕст кӕнын фӕндзай ӕртыккӕгӕм мидисимӕ. Ӕфтиӕгтӕ ӕххуырст кусӕгдыхы куыстмыздӕй дарддӕр, кӕцытӕ истӕуын ирон националон культурон предметты рауагъдӕй ӕмӕ реализацийӕ, ӕртӕ азы дӕргъы физикон гоймаджытӕ куыд индивидуалон амалиуӕггӕнӕг, афтӕ регистраци скӕнын нӕй. Дыккагӕм статья закон йӕ тыхы бацӕуы фыццагӕм январы 2019 азӕй Республика Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий. Уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм национ ӕрмдӕсныйадыл хӕст амалиуӕггӕнджыты ӕнцой балӕууыны инициатор кӕй у бюджетмӕ фиддонты фӕдыл парламентон комитет йӕхӕдӕг. Йӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ ӕввахс рӕстӕджы уӕрӕхӕй хаст ӕрцӕудзысты парламенты уынаффӕмӕ. Театртӕ ӕмӕ театрты архайды фӕдыл законы проекттӕ радон хатт хаст ӕрцыд уынаффӕмӕ. Национ политикӕ ахуырадзонад дин ӕмӕ массон информацион фӕрӕзты фӕдыл парламентон комитет ӕнӕмӕнгхъӕуӕгыл банымадта законы проекты райст. Уымӕн ӕмӕ нӕ республикӕйӕн нырмӕ нӕй нормӕтӕ, кӕцытӕ бӕлвырд кӕниккой паддзахад ӕмӕ театры хсӕн ахастытӕ. Ӕрбиноныг кӕнын домдӕуы ахӕм ӕмбарынӕдтӕ, куыд театр ӕмӕ театры архайд, театрӕн паддзахадон над академион статус раттыны фарст, нӕй артист ӕмӕ сценӕмӕкӕсӕджы хсӕн ахастытӕн барадон базӕ. Законы проектмӕ хынцы ӕппӕт механизмтӕ, кӕцытӕ здӕхт сты Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмы конституцион бартӕ хъахъхъӕнынмӕ, культурон уагдӕтты сценӕйон аивады лӕггӕдтӕй пайда кӕнынмӕ ӕмӕ иууыл сӕйрагдӕр та театры архайды мӕ райрӕзты лӕвӕрд цӕуы барадон гарантитӕ, инновацион проектты реализаци ӕмӕ театралон архайд организаци кӕныны хъуыддаджы. Фӕндзӕм скъолайы рауагъдон парламентон партийы Ныхасы депутат Гӕбӕраты Алан сӕххӕст кодта йе скъолайӕм цы куырдиаты фӕдыл бахатыдысты, уый. Телевизор ӕмӕ микрофонтӕ ацы бонты лӕварӕн райста скъола. Телевизор сӕ хъуыд историйы классмӕ, микрофонтӕ та иумиагӕй скъолайы мадзӕлттӕн. Он мой бывший ученик, и он просил, чтобы я это самое сказала, что вам нужно, чем я могу вам помочь. Поэтому я решила попросить телевизор, потому что нам невозможно бывает показать детям фильмы, когда исторические фильмы. Это нужно для кабинета истории обязательно. Я знала, что школа нуждается еще в микрофонах, потому что техника имеет обыкновение стареть. Поэтому нужны были еще и микрофоны, мы сделали это тоже. И он нам привез. Ну, когда в школе появляются какие-то проблемы, всегда помогают, приходят, спрашивают, что нам нужно. Конечно, все что-то хотят, но чтобы каждому человеку, каждому учителю пойти навстречу, конечно, этого не может. И за это спасибо. Если нам понадобится телевизор, мы с большим удовольствием будем пользоваться этим телевизором. По биологии у нас очень много фильмов, которые надо показывать. Если дети увидят, намного лучше запомнят, чем что-то расскажешь, что-то прочтешь. Большое вам спасибо. Мы тоже очень рады, мы тоже вам благодарны. Это для всей школы. Общий подарок. Спасибо. Общий подарок. Ахуыргӕнджытӕ куыд зӕгъынц, Гӕбӕраты Алан фыццаг хатт не ххуыс кӕны йе скъолайӕн, зӕгъгӕ, йӕхӕдӕг дӕр арӕх фӕфӕрсы, кӕд уӕ исты хъӕуы миййаг ӕмӕ йӕ ныхас никуы фӕмӕнг кӕны. Ды школай уарзыс, мӕ куыд депутатов тогда приветствуем, что вы оказали нам соответствующую помощь, она, эти, то, что вы нам преподнесли, они нам очень-очень нужны. Хат мӕнӕ 1 сентябрьмӕ дӕр нӕ радта хца мӕ сывӕллӕттӕн мӕнӕ итӕ балхӕдтам. Первый класс обычно, когда приходят, они радуются каждому подарку. А сын балхӕдтам подарков-то у нас первых классов бывает по много, по 90, по 80, по 70. Он постоянно рядом с нами, так что мы его очень любим, спасибо, уважаем, ценим. Дай Бог ему здоровья. Ноджыдӕр йӕ бон ӕххуыс кӕнын суа, ӕнӕхъӕн Ирыстонӕн дӕр мӕ се скъолайӕн ӕви амондтӕ уӕд. Спасибо. Ӕрӕджы скъолайӕн аразинаг уыд йӕ сантехникӕ, бирӕ хӕрдзтӕ сӕ хъуыд, цӕмӕй сывӕллӕттӕн уыдаид уавӕртӕ. Алан сын уыдон дӕр балхӕдта уӕлдайджынтӕ ӕппӕт дӕр йӕхи хардзӕй. Мах зӕгъгӕ дӕр ницы кодтам, йӕхӕдӕг нӕм ӕрбацыди, сӕм балхӕнӕм, сӕм баххуыс кӕнӕм, мӕн акодта магазинмӕ. Мӕнӕ сӕ хъуыди хозяйственный куыд мӕнӕ завхоз афтӕ афтӕ бирӕ дӕртӕ балхӕдта, къӕрӕнттӕ нын балхӕдта, унитазӕн нӕ иуылдӕр смесителтӕ балхӕдта, ключтӕ нын балхӕдта, цыдӕриддӕр нӕ хъӕуы гайка, ӕндӕр почти цалдӕр тысячӕн баххуыс кодта. Йӕ сӕрӕнбон бирӕ мӕнӕн ӕххуыс кӕнын алхатт дӕр йӕхи дӕр басыди, нӕдӕр загътам афтӕ йӕхи адӕймагдзинадӕй. Мӕнӕн бабрӕ мӕн сӕхъуыди немӕ рацыди суӕхъӕу, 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 иуылдӕр ныссӕ имӕ зӕгъут, ӕмӕ зӕгъут, ӕмӕ сын сӕ иуылдӕр ныссӕ радтам сӕ Шывын балхӕдта, уыдонӕй спайда кодта. Иуылдӕр уый цы сӕвӕрдтам, сӕ мӕ мӕм ерын дӕр мӕм сты, запас дӕр мӕм сты, мӕ сӕ пайда кӕнӕм. Раивтам нӕхи иуылдӕр къӕрӕнттӕ дӕр, уӕлӕ унитазтӕ иуылдӕр сӕ спайда кодтам. Мӕ ноджы запас дӕр ирма ӕвӕрд министр ма. Мӕнӕ куыд бахъӕуы, афтӕ сӕ пайда кӕнӕм. Йӕ сӕрӕнбон бирӕ. Мӕнӕн кӕддӕриддӕр ӕхсызгон у ме скъолайы ӕнцойболӕн дзӕгъӕлӕн. Ахуыргӕнджытӕ сӕхицӕн ницы фӕдомынц, ӕппӕт дӕр сӕ фӕхъӕуы ахуыргӕнинӕгты хӕрзӕбонӕн ӕмӕ сӕ куырдиӕттӕй ахӕм ницы вӕййы, кӕд сыл ма аххӕссон. Арӕх мӕм бахатынц ахуыргӕнджытӕ дӕр, коллектив мӕм арӕх бахатын байдӕмӕ. Афтӕ куы вӕййы, мӕ бон дӕр нӕ уӕддӕр иуӕй хатт вӕййын байдӕм, мӕ хӕстӕ дӕр райсын байдӕм, мӕ цӕстӕй сабыргай мыздӕй бафидын. Фӕлӕ алы хатт дӕр сымӕ бувӕйын айразмӕ ӕрбахатыдысты мӕ сын сӕ сантехникӕ сдӕриддӕр хъуыди дур раивтон. Ибон мӕм ӕрбахатыдысты мӕ историйӕн, дам, нӕ телевизор нӕ мӕнгӕй хъӕуы материалтӕ, дам, имӕ, дам, сӕ хъӕм байда телевизор нӕ мӕнгӕй. Ну, мӕ сын уый дӕр бахастон. Стӕй та сӕ микрофонтӕ хъуыди, беспроводной микрофонтӕ. Мӕ сын уый дӕр бахастон, тагъдтам утренниктӕ джин мероприятийтӕ дам нӕ джин дам нӕ дӕр хъӕм байда. Порти фӕрӕзтӕ ӕлхӕд шӕуынчы ви дӕхи фӕрӕзтӕй? Мӕхи фӕрӕзтӕ ӕлхӕд шӕнч. Мӕхи фӕрӕзтӕ иуылдӕр мӕхи фӕрӕзтӕй цӕлхӕнӕм. Портийӕ та хицӕн ӕххуыс кӕнӕм адӕмӕн. Фӕлӕ ашы скъола, куыд мӕн ашы скъола выпускник, афтӕ мӕм шинау мӕм кӕсы, скъолайӕн ӕххуыс кӕнын тынг просто. Скъолайы ма ис ӕндӕр рауагъдонтӕ дӕр, кӕцытӕ ӕххуыс дӕр сын у цӕстуынгӕ ӕмӕ сӕ иумиагӕй сты бузныг. Цхинвалы районы Руставы хъӕуы цӕрӕг Кокойты Алихан бахаты закондӕттӕг органмӕ ӕмӕ уыимӕ иугонд Ирыстоны Централон комитетмӕ дӕр. Аххосаг йӕ проблемон цардуагон уавӕртӕ. Йӕ куырдиаты фӕдыл бынатмӕ цыд Иугонд Ирыстоны партийы уӕнг парламенты депутат Цоциты Игорь. Дыууӕ министрмӕ дзы бафхӕрд Алиханӕн йӕ бӕстыхай. Стыр дыууӕуӕладзыгон хӕдзар сын баззад хӕсты аххосагӕн ӕрдӕгарӕзтӕй. Хуынчъытӕ агъуысты бын саразӕн ӕмӕ раивӕн ницы ис. Къӕвдадон лӕдӕрсӕнтӕ фӕкӕны суаг мидӕггаг хатӕнты. Шемо мӕнӕ мохмӕ, мохмӕ уыдис целы. Охам дисог ник федтон. Вачиган, мӕнӕ мын он машино гошисо шеславе дида дала перхитай дала ун лавиндар. Мачиган сыдар ӕвит хӕсисты стыр объектумӕ комкоммӕ иу ортъохсто усырдыги, иннӕ тосырдыги. Мадта Мачиган сыдар зӕдтӕмӕ хуысӕттӕ исмӕ боххуыс кодтой мӕ комкоммӕ хӕзорыл иу не мбӕлд, фӕлӕ мӕ ном сыдӕриддӕр и Зобор у. Вообще не шолоди, бендар не шолоди. Мӕ ном си хӕзор чи у. Вито вообще пайуди пырхиулар, не пырхи офалдахт иннӕрдӕм. Схиста волно. Ender vala midagi tadanavri, nmoda roskul kosia midagi stofame. En oshkajotso, nmonala gor skajorosis, ովցանա զաղն կոպիտոլնի ремонтудис, фала ну ովца ორხოიტომ ქნაბუნი ովცა ყომია სორესტოიკო. Мама вахада ну на на ფერხი ჰევა на კრიშო вообще მუმ я კრიშო ვიბარ დურჟრო კოლტუნი ბარ დურ ვიბარ შქრეს კოლტო მან ჰომეთენ ბალდეს ჰომეთ ოვცა სნოროტა მა იოლდა რუხონ ჭეცა მახადაგათ არემონტა კუტუ ფალავლათ დარ Бинонтӕ цӕрынц чысыл хъӕдын хӕдзары, уый дӕр у ӕрдӕгкалд. Хӕсты рӕстӕджы, зӕгъгӕ, ӕхстыты ракалд уымӕн дӕр йӕ сис, цӕмӕй дзы цӕрӕн уыдаид ӕмӕ йӕ бинонтӕ бынтон уынджы ма баззадаиккой, уый тыххӕй йӕ бадзӕбӕхтӕ кодта. Хӕдзар уыд къул ӕмӕ йын схӕцыдысты йӕ бинаг хъӕдтыл дӕр. Хӕдзары ӕртӕ сывӕллоны ма сты тыхджын мӕгуыр уавӕры. Мӕ тӕригъӕд сты. Иу гыццыл комнаты сӕ уроктӕ дӕр уым ахуыр кӕнынц, хӕргӕ дӕр уым кӕнынц, фынӕй дӕр уым кӕнынц. Мӕ кӕд исты гӕнӕн ис, уӕд сын исты баххуыс кӕнут. Цӕмӕй хӕдзары хи тыхтӕй истӕмӕн саразӕн уа, уый тыххӕй хъуамӕ фыццаг рады йӕ агъуыст уа арӕзт. Хӕдзары хицауӕн йӕ сӕйраг куырдиат дӕр ацы проблемӕ у. Хотя бы крышу сорозан. Крышу он койт хажол машаме мо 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 пркяну хажол. Парламенты депутат Цоциты Игорь хӕдзары уавӕр феныны фӕстӕ зӕрдӕ бавӕрдта, кӕй сын фӕхӕццӕ кӕндзӕн сӕ проблемӕ ӕххӕстгӕнӕг органтӕм, уымӕн ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонтӕн ахӕм хӕдзары уӕвӕн нӕй. Мы выехали на место по просьбе самих жителей, мы нам заявление дородись. И, значит, я буду ходатайствовать перед исполнительной властью, чтобы мы помогли этой семье, многодетной семье, чтобы хотя бы поменяли крышу и поставили им пластиковые окна, потому что мы видели условия, в которых они проживают, и на самом деле условия удручающие. В одной комнате живут трое-четверо человек, это, конечно, очень, ну, ситуация тяжелая, и надо нам помочь этой семье. Ӕмкуысткӕнынады фӕдыл иумиаг къамисы рабадт ӕрӕджы уагъд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон Совет ӕмӕ нӕ парламенты хсӕн. Уым хайад райстой ӕддагон политикӕ ӕмӕ ӕхсӕнпарламентон ахастыты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Коцты Игорь ӕмӕ йӕ хӕдивӕг Плиты Алыксандр. Коцты Игорь куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ къамисы рабадты рӕстӕджы уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ ӕруынаффӕ кодтой къорд вазыгджын фарстытыл, кӕцытӕ ныртӕккӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты нӕ адӕмӕн. Здравствуйте, Игорь Иванович. Между нашими странами сложились добрые, очень теплые отношения. Какова в их развитии роль парламентариев? Между парламентом Республики Южная Осетия и Советом Федерации уже 10 лет очень тесные, теплые отношения. Мы в свое время подписали соглашение, создали совместную комиссию по сотрудничеству между Советом Федерации и парламентом Республики Южная Осетия. Наши заседания проходят ежегодно, как бы, и все эти актуальные вопросы, которые бывают у нас, как бы, в республике, мы ставим на площадках Совета Федерации и, находя полную поддержку, как бы, наших коллег, в оперативном режиме мы стараемся, как бы, решать эти проблемы. Парламентская дипломатия, конечно, очень важная вещь для нас, тем более в современном мире, когда официальная дипломатия где-то там может быть не так расторопна, это, как бы сказать, вот, можно организовывать, то мы на этих парламентских слушаниях, как конференциях, на парламентских площадках это все острые темы поднимаем, как бы обсуждаем и находим выходы из тех ситуаций, или стараемся найти выходы из тех ситуаций, которые складываются сейчас в современном мире. А пользуетесь ли вы опытом российской законодательной работы? Применяете ли вы ее в своей стране? Ой, законодательство Южной Осетии настолько переплетено с законодательством Российской Федерации, что могу сказать, что в свое время, еще не будучи еще даже признанным Российской Федерацией, как бы мы приняли постановление, когда вот, не имея законодательной базы, не имея тех законов, которые работают, отсутствие тех законов, которые есть, мы пользуемся законами Российской Федерации. Это как-то сложно сейчас в 2 минутах, в 2 словах объяснить, но скажу вам честно, что и УПК, и как бы АПК, и все это мы, как бы, решение судебное, которое мы выносим, конечно, по законодательству Российской Федерации. И, конечно, стараемся э, совершенствовать наше законодательство, принимать те нормативно-правовые акты, которые э, отсутствуют на данный момент и являются как бы э, необходимой нормой для нашего развития, развития нашего государства. Это вот вкратце, что можно было бы сказать. А как вы считаете, способны ли сегодня парламентарии влиять на очень серьезные общемировые проблемы? Конечно, проблемы, которые есть сейчас, это, э, это угрозы, это какие-то э, угрозы терроризма, угрозы международной безопасности. Конечно, эти вопросы парламентарии всегда обсуждают, и нам легче находить эти как бы, точки соприкосновения с нашими коллегами. И вынося вот эти вопросы, мы, конечно, в буквальном смысле, не побоюсь этого слова, более эффективно решаем эти вопросы, чем многие другие как бы, наши А вот вы сейчас принимаете участие в международной конференции, которая проходит в стенах Совета Федерации. Насколько важным для вас является участие вашей страны в подобном мероприятии? Насколько вообще эффективна вот эта площадка? Вообще для нашего государства, для моего государства, Республики Южная Осетия, конечно, площадка Совета Федерации – это очень важная вещь, потому что не имея доступа как бы и в условиях ограниченности доступа к другим каким-то площадкам, наши коллеги нам такую возможность предоставляют, предоставляют возможность высказываться, предоставляют возможность как-то продвигать наши интересы. И я думаю, я знаю, я уверен, что и в странах СНГ эти вопросы звучат, и на других межпарламентских площадках тоже. Так что я поблагодарил бы коллег Совета Федерации, сенаторов, что для Республики Южная Осетия всегда как бы такие площадки есть. И для развития нашей государственности, конечно, это очень важно. Конечно, хорошо. Спасибо и удачи вам в работе. Спасибо большое. Коцты Игорь бӕрзонд аргъ скодта ахӕм ӕмвӕзадыл закъондӕттӕг органты ӕмархайдӕн ӕмӕ се мвӕзады цы фарстытӕм ӕркастӕуыд, уыдон ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдзинадӕн. Афӕдзы дӕргъы бакӕнгӕ куыстыл дзургӕ фӕнысан кодта ахӕм закъоны проекттӕ ӕмӕ фарстытӕ, кӕцытӕ фидар бындур сты нӕ паддзахады ӕддагон политикӕйы рӕзтӕн ӕмӕ сыхаг паддзахадтимӕ кусӕгон ӕмӕ хӕларадон ахастытӕ фидар кӕнынӕн. Но в целом за прошедший год или уходящий год, 18 я считаю, был достаточно продуктивным для нашего парламентского комитета. Мы на своих заседаниях рассматривали ряд законов и принимали через наш комитет, проходили очень важные для нашей государственности законопроекты. Больше всего это, конечно, касалось ратификации тех соглашений, которые в этом году были подписаны нашей страной с другими государствами. Отмечу, что в этом году через комитет прошло соглашение, которое было подписано Сирийской Арабской Республикой. Мы данное соглашение выносили на сессию парламента, и после прохождения всех процедур это соглашение как бы вступило в силу. Мы вывели наши отношения, то есть парламент, на более качественный новый уровень. Что касается непосредственно работы с парламентом Сирийской Арабской Республики, приглашение посетить Республику Южная Осетия мы им направили. Мы планируем подписать в ходе визита нашего или их приезда сюда в Республику Южная Осетия подписать межпарламентское соглашение с нашими коллегами. И я думаю, что в этом плане Сирийская Арабская Республика и у комитета, и парламента еще довольно много возможностей, много работы. Эта работа будет продуктивна и плодотворна, я так надеюсь. Что касается других законопроектов, то на стадии рассмотрения, я бы сказал, уже на финишной прямой как бы у нас есть закон о гражданстве Республики Южная Осетия. Он был к нам направлен Министерством иностранных дел в 2015 году, был обогащен как бы нашим профильным комитетом. Предложения депутатов там были учтены. Это достаточно сложный законопроект. Я напомню всем телезрителям, что предыдущий законопроект был принят в 2006 году, и он принимался к паспортизации тогда Республики Южная Осетия. Было внесено много изменений, много предложений, и поэтому тогда было принято решение, что в новой редакции данный законопроект будет разработан. Он практически прошел все согласования. Я уже окончательно надеюсь, что уже в следующем году этот данный очень важный законопроект будет принят. На рассмотрение есть еще ряд вопросов, которые касаются работы Министерства иностранных дел, там положения дипломатической службы, есть предложение улучшить, организовать как бы работу нашего комитета тоже. Ну, все эти предложения как бы в рабочем порядке рассматриваем и пытаемся как бы это все выносить оперативно и на президиум, на сессию парламента тоже. Помимо этого, конечно, мы ведем работу и с избирателями, мы очень активно, я не побоюсь этого слова, работаем с нашими коллегами из других стран. Конечно, основная работа у нас, как и предыдущие годы, складывается с Федеральным собранием Российской Федерации. Это я имею в виду и Совет Федерации, и Государственную Думу. Мы в свое время подписали с ними соглашение. Ежегодно с Советом Федерации у нас проходят совместные заседания, 2 раза планово в год. И мы на них тоже как бы очень плодотворно работаем, выносим актуальные проблемы, которые есть у нашего государства. Само, как бы сам процесс работы с Федеральным собранием тоже для нас очень важен в плане того, что это хорошая площадка для установления отношений. Это и межличностные отношения, и межпарламентские отношения. И помимо этого мы всегда повторяем, я всегда повторяю, что это опыт, который мы накапливаем, перенимаем опыт, так как у Совета Федерации и Государственной Думы это многогранное какое-то вот сотрудничество между нами позволяет нам, конечно, принимать тот опыт, который мы в свое время как бы упустили из-за того, что у нас были сложные времена во время до признания как бы республики, сложные военные времена. Вот этот период как бы для нас очень важен, чтобы мы как-то нарастили вот эти межпарламентские связи, межпарламентские контакты и, конечно, вот решали какие-то межгосударственные вопросы с нашими коллегами. Мы, как всегда, работаем с нашими давнишними друзьями, с теми, с кем мы проходили один и тот же путь. Это наши коллеги с Абхазии, депутаты там, парламента Абхазии. Плотно мы с ними работаем. Мы работаем с Приднестровской республикой, это тоже наши коллеги, Карабахом. Это мы в одном направлении всегда двигались, у нас тесные контакты как бы по межпарламентской линии точно так же и сохраняются. Что касается новых направлений работы, как бы понятно, что с федеральным собранием, то есть с федеральными органами Российской Федерации у нас плотные отношения, но есть новое направление нашей работы, как бы это с законодательными органами регионов России. Мы давно-давно говорим о соглашении с парламентом Северной Осетии. Я могу сейчас сказать, что тоже к финалу это близится, как бы. Точно такое же соглашение будет, скорее всего, вероятнее всего, подписано и законодательным собранием Санкт-Петербурга. И у нас по линии связи вот с регионами России, законодательным органом России предстоит еще много-много работы. Во-первых, это нам дает, что, допустим, с парламентом Северной Осетии нам даст, что мы с нашими коллегами будем совместно обсуждать, поднимать вопросы и пытаться решать вопросы, которые касаются, допустим, остинского языка, это остинской культуры. Это очень как бы для нас важно и будет это очень интересное направление, новое, которое мы, я думаю, в скором времени уже, к реализации которого мы в скором времени приступим. Ныртӕккӕ дӕр парламенты делегаци парламенты сӕрдар Гасситы Петр Мӕкуцты Игоры скондӕй хайад исынц Уӕрӕсе ӕмӕ Беларусы хсӕн архайӕг ӕхсӕнпарламентон цӕдисы рабадты хъусдарджыты статусы. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ ӕхсӕнпарламентон диалогӕн ацы политикон фӕзуат дӕр у ахадӕн. Уӕрӕхдӕрӕй ацы балцы фӕдыл ӕрдзурдзыстӕм нӕ радон алӕвӕрдтӕй сӕ иуы. Куыд ма хъусын кодтам рубрикӕ нӕ интервьюты нӕ хъусдардмӕ хӕссӕм парламентон комитеты бакӕнгӕ куысты фӕстиуджытӕ. Экономикӕ чысыл амалиуӕгады ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Джиоты Инал фӕнысан кодта, иууыл вазыгджындӕр законы проекттӕ ӕмӕ фарстытӕ, кӕцытӕ рахаста йӕ дӕлбарвӕг комитет ацӕугӕ аз. Для Комитета по экономике, малому предпринимательству и сельскому хозяйству 2018 год был довольно продуктивным. В частности, хочу отметить то, что наконец-то вступил в силу закон о льготном кредитовании субъектов малого предпринимательства, где в бюджете были введены финансовые средства в размере более 21 миллиона рублей. То есть это 2% от доходной части бюджета, то есть местных доходов. Более 50 человек получили льготные кредиты. Упор был сделан в сторону сельского хозяйства, в сторону развития. И эта работа в последующие годы, в том числе в 2019 году, будет продолжена. Также был принят закон о всеобщей сельскохозяйственной переписи. Это позволит Министерству сельского хозяйства и государства в целом владеть ситуацией на селе. То есть будет комплексный учет и скота, и сельхозугодий, и земель пахотных, и всех видов земель. Также были внесены изменения в закон о государственной регистрации прав на недвижимое имущество, сделок с ним и кадастровом учете. Этот закон позволит Министерству юстиции работать в правовом поле в соответствии с сегодняшними реалиями, что до сих пор тормозило работу Министерства юстиции. На данный момент в стадии разработки и в стадии рассмотрения находятся законопроекты о страховании, о сельскохозяйственных кооперативах и закон о сертификации продукции и услуг. Все эти законы нужны. Более того, закон о производстве, обороте и распитии спиртных напитков у нас до сих пор своего закона не было. И производители спиртных напитков испытывали определенные трудности. С принятием этого закона будет легче вывозить продукцию и привозить в то же время продукцию, спиртные напитки в Южную Осетию. Ну, комитет в законодательном плане, как я уже ранее повторил, поработал довольно продуктивно, так как базовые экономические законы были ранее приняты. И у нас сейчас, помимо тех законов, которые мы озвучили, очень много законопроектов, которые ждут своего рассмотрения. Но мы приступим к их рассмотрению в 2019 году. По регламенту парламента каждый комитет не менее одного раза в месяц должен проводить заседания комитета. У нас за 2018 год мы проводили заседания комитета по 5-6 раз. Но исходя из того, что, допустим, бывают общие обращения, коллективные или индивидуальные, и когда они требуют немедленного рассмотрения, мы, члены комитета, приглашаем руководителей министерств и ведомств, кого касается тот или иной вопрос. В частности, недавно в комитет обратились члены общественной организации «Ирисомбен», также предприниматели и отдельные граждане нашей республики с той проблемой, что продукты питания проходят через рентгеновский контроль на Зарамакской таможне. Мы два раза провели заседание комитета с участием руководства таможенной службы Южной Осетии, с участием представителя таможенной службы Российской Федерации в Южной Осетии и всех заинтересованных сторон. Мы добились того, что 9 ноября текущего года была проведена встреча или круглый стол с участием представителей руководства таможенной службы Российской Федерации и таможенной службы Южной Осетии. Ну, пришли в том плане к общему знаменателю, что нас заверили в том, что этот вопрос по возможности будет решен положительно. В то же время мы исходили из того, что этот мировая практика прохождения таможенных грузов, но работа в этом направлении ведется и надеемся, что в ближайшее время будет решен положительно. Как мы знаем, в этом году в республике появилось цифровое телевидение взамен аналогового телевидения. Я, как депутат от Дзавского района, обратился к руководителю комитета связи и массовых коммуникаций Хасану Гиглаеву с просьбой о том, чтобы по возможности в Дзавский район начало вещание цифровое телевидение. Он пошел нам навстречу в поселке Дзав. работает цифровое телевидение. В самое ближайшее время цифрой будет охвачен весь Дзавский район. Также Хасан Гигулаев заверил меня в том, что сразу после Нового года будет проведен в Дзавский район безлимитный интернет, за что ему огромное спасибо. Также ко мне обратились дворники Дзавского района с той проблемой, что их заработная плата на 2-3 тысячи меньше, чем в других районах республики. По этому вопросу я провел специальное заседание комитета с участием главы администрации Дзавского района и начальника ЖКХ Дзавского района, также с представителями других районов. Мною были направлены туда депутатские запросы. Проблемы, озвученные дворниками ЖКХ Дзавского района, соответствуют действительности. И в соответствующие инстанции я направил письма, и этот вопрос рассматривается. И в ближайшее время, я думаю, что этот вопрос будет решен положительно. В частности, о своей работе лично как депутат Дзавского района, я каждый понедельник провожу приемные дни, обращаются люди, и мы по возможности решаем их проблемы. По вопросу того, что я как председатель профильного парламентского комитета, бывает очень много обращений и письменных, и устных. И тут мы не делим людей на Дзавских и на других районах. Мы, члены комитета, я лично выезжаем и в Знаурский район, и в Цхинвальский район, и в Ленинградский район с тем, чтобы на месте узнать и решить существующие проблемы.